Temas de filosofía. ¿Los seres humanos somos buenos o malos? Docente Marisela Morales González. Alumnos López Baltasar Dairon Eduardo, Mendoza Ortiz Adolfo, Sosa Cruz Ana Karen, Pérez Salgado Liliana Michel. Iba caminando con mi familia en calles poco transcurridas de la ciudad de Pachuca. A la vista pudimos observar a un joven y una chica. Sus actitudes eran raras, ya que el joven parecía acosarla y la tomaba de su brazo forcejeándola. Por un momento dudamos en acercarnos, pues la chica le hablaba, y pensamos que se conocían. Pero después el hombre continuaba forcejeándola y ella intentaba soltarse. De alguna manera entró en una especie de shock, pues no podía hablar y no pedía ayuda. Tal vez no estaba segura de que la gente le ayudara. Decidí acercarme con mi padre y me hice pasar por su amigo. Mi padre fingió que le conocía, para que de alguna manera el hombre la soltara, pidiéndole que la dejara. El hombre se mostró muy molesto y se fue sin decir nada. Ya que se fue, le hablé para saber cómo estaba. Ella parecía muy confundida y asustada. A la vez se sentía aliviada, pues al menos alguien se había acercado a ayudarla. No quise preguntarle más, pues estaba asustada y no quería incomodarla. Lo único que creí que le ayudaría en ese momento era un abrazo para que se sintiera segura. Solo le preguntamos si necesitaba que la lleváramos a su casa o al lugar al que se dirigía ella. Tardó mucho en contestar, pero después dijo que no era necesario que la lleváramos y solo nos agradeció. Acuerdos. No fomentamos el artículo cuarto constitucional que dice que la mujer y el hombre son iguales ante la ley y la Ley General para la Igualdad entre Hombres y Mujeres del 2006, pero sobre todo el comprender todo lo que conlleva y protege. Acoso. Es difícil establecer una escala porque cada problema tiene un impacto. Uno de ellos es minimizar la segregación por sexos, algo que tiene un efecto importantísimo en la sociedad. La violencia contra la mujer es en parte efecto y resultado de la desigualdad de género, porque los hombres creen que tienen el derecho y el poder para hacer lo que quieran. No solo ven a la mujer como una propiedad que pueden manejar y a la que dar órdenes, sino que creen que es su derecho como hombres. Respecto a la actitud de los hombres, hay división de los hombres en dos grupos, los que apuestan por mantener a toda costa sus privilegios sobre las mujeres y los que se plantean, junto al feminismo, erradicar las desigualdades entre los sexos. Sobre la falta de confianza, las mujeres víctimas de malos tratos tardan varios años en denunciar su situación, por el miedo a la reacción del agresor, la creencia de que podía resolverlo sola o no reconocerse como víctima, sentirse culpable y responsable de la situación, sentir pena hacia el agresor o la vergüenza a contar lo sucedido, no saber a dónde dirigirse ni cómo pedir ayuda, la falta de apoyo familiar y social, el miedo a la reacción de la familia, sentir que nadie le podría ayudar y pensar que nadie le iba a creer. Soluciones. Pedir ayuda. Tal vez estaba demasiado asustada y ni siquiera podía hablar, o simplemente no confiaba en la bondad de la gente. El uso de material de defensa que le permitiera escapar de la situación en la que se encontraba. Pudo haber entrado a un establecimiento que se encontrara cerca y así pedir ayuda y evitar el acoso. Mantener comunicación directa, en este caso desde salir de su casa, manteniendo una conversación con alguien en caso de sufrir algo parecido, vaya en su ayuda. Si se encontraba alguien cerca, pedir ayuda para al menos lograr una impresión al hombre que la estaba maltratando. En este tema influye mucho el bien y la bondad, ya que son actos que nos pueden transmitir paz o alegría, pero muchas veces no podemos estar seguros si todas las personas los tienen, pues pueden ayudarnos o pasar de largo sin hacer nada para evitarse problemas ajenos. Ignoramos que las leyes mexicanas nos protegen, ya que en la Constitución Política, artículo 56, fracciones 1 y 2 dice: queda prohibido toda discriminación motivada por el origen étnico o regional, también que el varón y la mujer son iguales ante la ley. La maldad es entendida como el ejercicio del poder que tiene cada persona para hacer daño a otros a propósito. La bondad también es entendida como el ejercicio del poder que tiene cada persona para beneficiar a otros. Es una elección optar por usar el poder para No confían en la sociedad, que cada vez es menos simpática ante los problemas de los demás, y nos preguntamos si realmente hay bien y bondad en ellos.
porque cada quien tiene sus problemas y muchas veces preferimos no tener más. Ahí es donde preguntamos si realmente somos solidarios con los demás.